He aha tire? E aha ana koe me tira hurahura? Kei te parakitihi au i ngā mahi takaporipori, a tōna wā pea ka tū au hei kanohi mō Aotearoa i ngā whakataetae taumahikihiki o te ao. Ehara, a tōna wā pea ka tū ahau hei kanohi hou mō Aotearoa ki ngā mahi whakataetae taumahikihiki o te ao. Nā te mea, he tohunga katoa ki ēnei mahi takaporipori. He tohunga koe ki ngā mahi Pīhau. Tē taea te taka poripori. Tē taea te taka hurihuri. Tēnei. Pikitia tēnei. Ai koe ōku whakaritinga i tutuki, i tutuki. Tia tēnei. Tia tēnei. Tiri, tiri, tiri. Tia tēnei. Pēhea tēnei? Giddy up, giddy up, giddy up! Pēhea tēnei? Pēhea tēnei? Pēhea tō karu pango?